Phung kaham, ang Khumpuini principal Hebol Koloi. Tini kisa live o ma phaikha, tamni hinba chini o admission no twiwi kisisa kok sana nangmani bagwi. Ang o Tripura hasteni lukurokno sana naio. Taklai chwng Khumpui Academy o KG 1 tei class 1 simino admission nanai, abobo lottery ni bisingtwi. Hwnkhe chwng emne notice bo khlaikha, chwng tabuk plain paper eba khe sada kagoso tai cheraini birth certificate xerox rikha hwnkhe chwng tabuk application receive khlai tongo. Tai KG 1 bai class 1 no karwi chwng taklai kunu class o admission khlai glak. Chwng abo committee o bo salaikha, tai chini TTAADC ni authority bai bo salaikha. Tamni hinba belai kheno kesepjak chini student kwbang bangmani bagwi, semanni mote chini oro prai 3000 hai students tongo, KG 1 ni simi class 12 jora. Aboni bagwi jaga kwrwi kha. Tai belai kheno over crowded wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng nanani muchung phano chwng naimaya, chwng saimano kwbangma kwrwi borok rok borti wngnani muchungjago. Hai phano chwng taklai jora twi chwng nai mangra liya. Khali hwnkhe khalini chwng uansukgano. Aboni bagwi ang saklai naio lukurokno, norok please hachalo tongnairok form nanani ba admission nanani hwnwi ta phaidi. KG 1 tei class 1 ni bagwi hwnkhe norok phai mano. O mas ni 27 tarik jora chwng application receive khlainai. Nangkha khe o mas talsa phano chwng nawano. Hwnkhe lottery hwnkhe chwng bwskang maso chwng khlainai. O kokno sanani bagwi ang live o ma phaikha. Hambai jotono no, khulumkha.